Oke, loron di'ak maluk sira. Iha ne'e, iha fatin ne'e, iha Austrália, iha Western Australia, iha rejiaun Kimberley, iha town oan ida naran Kununurra. Lake ne'e naran Lake Kununurra Lake. I ne'e fatin ne'e bee ne'e potensiál tebes ba setór agrikultura iha rejiaun Kimberley. Timoroan barak mak mai halo servisu hanesan seasonal worker iha área hortikultura, barak balun mós iha área ospitalidade i iha agrikultura mak barak liu. Sira servisu halo ku'u ai-fuan, balun servisu iha to'os ai-kameli, iha ne'e mós ai-kameli barak. I depois, bee ne'e, sira halo bendungan boot ida iha leten ne'ebá bolu naran Argyle, Lake Argyle, ida-ne'e iha potensiál tebes ba iha setór agrikultura iha área ne'e. I depois iha ne'e mós, iha Kimberley ne'e, ne'e iha área potensiál turístika ne'ebé maka'as, maka iha ida mak naran Bungle Bungle. Bungle Bungle ne'e fatin ida ne'ebé ke natureza ida ne'ebé ke furak tebes. Ita bá iha ne'ebá ita sente hanesan ita iha mundu seluk kuandu ita bá Bungle Bungle. I depois mós iha ne'e, iha área Kimberley ne'e, iha mós osan-mean, osan-mean barak. I sira iha tambang be diamond, berlian, sira área ne'e potensiál tebes ba rikusoin barak loos, ne'ebé ema barak mak gosta mai iha área ne'e. Ne'e kolega timoroan sira ne'ebé servisu iha ne'e, i ne'e naran, iha ne'e mak área. Balu-balun iha ró, malae sira. I ne'e mak naran Lakeside, uma balun iha ne'ebá. Iha ne'e ema ladún barak, ema hela ladún barak. Ne'ebé ema gaya loos. Iha ne'e agora atu kalan ona. I ne'e mak ema nia fatin destinasaun turístika ne'ebé sempre atrai ema turista atu mai halo vizita. Ema mós, ema nia estadu lokál mós presiza prepara fasilidades turístikas sira-ne'e, mantein, atu nune'e bele atrai nafatin turista mai iha área ne'e. Ne'e ida-ne'e de'it, belun sira, obrigadu barak i loron di'ak. Tchau.